nonke lenikhona endzaweni yokumkhonza uNkulunkulu ngibingelela bobabe ngibingelela bomake ngibingelela abantu abasha bese ngalokukhethekile bazalwane siyabonga make wethu mamfundisi siyabonga kuba khona kwakho sibonga bonke baqotshwa baNkulunkulu ngokuhlukahlukana kwabo siyabonga kuba khona kwabo kulena ndawo amen sicela nithi shayeleni futhi ikandla bazalwane haleluya bese ngaba yini bazalwane ngaphandle kwemiyalo lesinikwa uNkulunkulu ngicela kusho ke ekseni ukuthi nginguJoshua Ligama sibonga kaMathosi ngisindisiwe ngithethelelwe tonke tono indlela yami iphokophelele ekhaya ezulwini so ngifuna ukuthi bazalwane before siyodla live lapha beNkulunkulu ngicela nje ukudlulisa ebandleni ukuthi ngoloye naloyo umuntu bazalwane lokuphilako udalwe waniketwa i-purpose yemuntu angeke ifanane neyakakho yaloya angeke ifanane neyakakho so uloye naloye uma aphila ungaphili uphinza tintfo letentiwa ngulomunye kodwa nawuphila ndibude buta uNkulunkulu ukuthi Nkosi wangidalelani mine labanye labadalelwa kuba ngonesi angeke avuke angimakhinika wemoto uNkulunkulu wamnikeza i-purpose yokuthi wena utoba ngunesi labanye labadalelwa kuba ngomakhinika noma abazalwane angafuna njani angeke avuke abile ngunesi ngoba impilo yakhe uNkulunkulu uyipurpose ukuthi akabe ngumakhinika wetimoto and uma makhinika atowenda umsebenzi wokumakhinika na nesi ende umsebenzi wemanesi then bazalwane live lesiphila kulo liyophila ngemthula ngoba kulona loyo utobe enda lekadalelwe kona and bazalwane bayahlupheka abantu lebafuna kuphila impilo yalabanye abantu uma mzalwane uphila ungaphila impilo yalomunye umuntu ungaqoki njengalomunye umuntu ungakhulumi njengalomunye umuntu ungafuni kuphila njengalabanye bantu abaningi bangenile esikweletini bangeniswa ukuthi impilo lekayiphilako yena uma uyibuka iphansi as compared to impilo lephilwa kulomunye umuntu ahambe ke ayothatha loans athathe izikweleti lapha nalapha ukuthi naye ato drive imoto lematcha lizinga lalabo ababona ukuthi baphambili ngempilo ekubengaka afford nakuphela inyanga izikweleti takho tingakhona ukubhadala yonke lento lozothi ufake kuyo kanti phila ngalendlela uNkulunkulu lekakunike ukuthi uphile ngayo uma uNkulunkulu akunike ukuthi utophila ngemholo lo 2000 ngenyanga manager into takho around that 2000 ngoba bantu abaningi bazalwane baphila impilo yemanga baphila a fake life ngoba bafuna ku-impress alomunye umuntu zikhona bazawashisa uma ngabe mfundisi Mathosi awusake afford isuit ya 10,000 tiqokelele ya 1,000 ngoba lelo afford yona uma ngabe usake afford imoto dihambele ngelebhayisikili ngoba kulo afford yona uma usake afford kwakha stairs dihlalele ku ground floor ngoba la ukhona uafford yona uma usengabi bazalwane nemali yokuthi uorder kujime studio left right and center phila ngempilo yokubonza ngoba bantu abaningi basethi inkingeni ngeke ufuna kuphila impilo lengasiyo yakho sikhona bazalwane ekseni ke ngithi angidlule lapho before siya evini lapha beNkulunkulu ngoba bantu sinabo ezinkonzweni mara tikweleti tibahleli la ukweleta bani tonke titolo zetimpahla unima account and now uthi uyabuka leti impahla uyithenge kayi-1 wayiqoka yamnyanyisa ngoba lo mtimba wakho awufanani asengikhulume ngibengala lo mtimba wakho awufanani nalolo mbona agqokele impahla sikhona bangcwele and so uvulile account uyithethe uyithengile seyise wardrobe awusayigqoki ngoba uthe uyayigqoka wabona ukuthi ayikweni njengaloya kanti uma ngabe botofuna kuphila impilo yakho ngabe umnanzi namhlanje lo so asiphileni kulona loya kahambela yini la ditshele thani ufuna kuhambela yini la ditshele thani ufuna kuhambela yini la nami ufuna kuhambela yini la uma ungahambela yini lakho sinokuva bazalwane wenda dingo ukhuluma njengebantu lesikhathi sababona sithi sibuke wena mara sive ukuthi lo mfundisi yena nguMathosi lobela ngaphambi kwethu mara kahle siva ngathi kumemfundisi Thwala niyamabishop Thwala
yena nguMathosi lo la mara nasithi siyamlalela asilaleli Mathosi silalela Bishop Thwala ngoba uyekele kuba nguMathosi wafuna kutenda Bishop Thwala and awumazi Bishop Thwala ukuthi ufike njani ekubeni Bishop Thwala so qhubeka ube kulento lowungiyo ungafuni kuba kulenye siyababona labahlabelelako umbone ukuthi yena nomela ngaphambili uma ke sibani bekusesizibani bekuphuthisibani mara uve ukuthi ngathi usisesiva iliphimbo lahlengiwe qobo yena lo muntu ume kume sesizodwa kude sesizodwa mhla kume sesizodwa la mara uyeva ukuthi ngathi ubona hlengiwe ngoba le ndoda la yendaba uyi-copycat yalo muntu lekamthanza bathanze bantu mara ungafuni kuba ngikho ni right ya ubona singaphila njalo sikwamnanzi sonke akekho umuntu obanenkinga asingene nevila ababenkulunkulu ekseni sitawufunza nje mavesana lamanyelana ngoba uNkulunkulu nakabahlanganisa abantu ufuna ukuthi baphume bathole umqondo wakhe 1 Corinthians chapter 14 ku14 sifunza verse linye 33 bese again 1 Corinthians chapter 15 nakhona sifunza verse linye 33 1 Corinthians chapter 14 sifunza 33 sesiyasuka siyaku 1 Corinthians again chapter 15 Jonathan chapter 14 na 15 sifunza ku verse 33 bobabili siqala lapha inzaba yethu leka itholile afunze very slowly ngoba sifuna ukusibaza abantu umuntu nemuntu nakaphuma la aphume amvile uNkulunkulu ukuthi uthini empilweni yakhe 1 Corinthians chapter 14 verse 33 verse 33 yes ngoba uNkulunkulu akasuye uNkulunkulu wesiphithiphithi kodwa wekuthula njengoba kunjalo kuwo onke emabandla alabangcwele njengoba kunjalo kuwo ngathi kunala basalabo njengoba kunjalo kuwo emabandla abangcwele sisase lapho nje bazalwane sifuna ukuthi ligama neligama all understand uma uqala ufunza kunendlela kunestyle lekabhala ngaso lapha uPaul Paul nakaqala ufunza ngokungakanakanga asomnake nyana qala phuza ufunza ngoba uNkulunkulu akasiye uNkulunkulu wesiphithiphithi ngalona gama labathi ngobe uNkulunkulu akasuye uNkulunkulu wesiphithiphithi kuchaza ukuthi bakhona lebamvete njengaNkulunkulu wesiphithiphithi manje lo phendulako uPastor Paul nakaphendula lencwadi lebambuthe ngayo so uphendula ukuthi ngobe nine benithe wesiphithiphithi kodwa uNkulunkulu akasuye wesiphithiphithi kulele English lithi our God is God of order une order uNkulunkulu iorder yaNkulunkulu bazalwane ifuna ukuthi abantu bayi-understand ukuthi ngalendlela ingayo angeke waze wayihlukanisa from eqaleni kusenkabanga nelibandla laNkulunkulu kusakhonzwa ethendeni iorder yaNkulunkulu beyithi kune-courtyard lapho kuhlala khona noma ngabe ngubani bese kuba nendzawo lebitwa ukuthi it's a holy place lapho kuhlala khona labangcwele baNkulunkulu bese kuba khona ne-place lebitwa ukuthi i-holy of holies lapho kuhlala khona i-presence yaNkulunkulu sikhona bazalwane so that was then libandla lisenkabanga khona namanje libandla naselikhona ebandleni kumele kube nendzawo la kuhlala khona the holy of holies bukhona baNkulunkulu and that place kunesikhathi lesiphila kuso is our leader i-leader yethu uma sifuna kubona kungcwele kumele sibone ku-leadership yebandla so we can't have a leader leka leader abantu but nasimbuka abe questionable before us nasimbuka kube khona timbo lesidawuthako ngato kuthi mara yena ngathi uyanatha yena ngathi uyajola yena ngathi uyatshontsha kumele singabi nama questions about our leaders because a leader must have an integrity ngoba i-holy of holies
ihleli kuye. That is the order yasebandleni. Bese sekuba khona lendzawo lebitwa ukuthi it's a holy place. Lapho khona bonke lebathi ngemlomo wabo basindisiwe. Ngile kumele sibone kubo ukuthi labasindisiwe baphila so. Labasindisiwe baphila impilo lenje. That is the holy place. So you cannot come and stand before this church and yet your actions are when you belong to the holy place. A holy place kumele bantu lebafuna bona kungcwele babubone khona. Wonke umuntu osindisiwe noma usekhalakho noma usemsebenzini noma ukuphi, you must live a holy life. Amen. Bese ke sekuba khona bazalwane kumbe emalunga emphakathi lekede ebandleni ngobe anesifiso sekubuka kulaba labangcwele ukuthi impilo yobungcwele iphilwa njani. Labo ke umsebenzi wabo kubuka laba lebathi bangcwele. Amagama kunalolo ongakanina lutho naNkulunkulu. Nanyalo nje uma angathola ithuba ngaphuma ila ngaphandle ayobhema. Angathola ithuba ngaphuma ila ngaphandle akhipha indvojana yakhe la athi abheke eTulu ngoba akatali lutho naNkulunkulu. Ngulo bese kuba lo lesekasukile lapha ya so uyamathi uNkulunkulu akasiyo ileader kodwa so uyamathi uNkulunkulu. Labale bangalapha ya banalo lungelo lokubuka kuye ukuthi umuntu lekangibhudi lekangisesi lekangimake lekangibabe lokholwako uphila njani. Babuka kulaba lebathi ngemlomo wabo banjani bayakholwa basindisiwe. Sibuka kubo. Bese ke bukhona baNkulunkulu buhlale kule leader. uNkulunkulu asebenze nge-leader kuphilisa, asebenze ngale leader kuletha ibusiso, asebenze ngale leader kukhipha amadimoni, asebenze ngale leader kwenta lokwana lokho. So ebandleni kaNkulunkulu there is always i-order. Ungabona libandla laNkulunkulu linesiphithi kunga-understandeki ukuthi bani ngibani alina order neNkulunkulu akekho nebungcwele abukho. Lithi ke leli verse ngobe uNkulunkulu akasuye wasiphithi and kunjalo kuwo onke emabandla alabanjani labangcwele. Kunjalo kuwo onke emabandla alabangcwele. Bantu labangcwele bazalwane nanoma ngabe ngiliphi ibandla na ungena yazi bangcwele futhi ubone order. Nenda uhleli nje ubabuke nje ubone order. Ungaboni isiphithi ngiyalomfundisi uyashumayela ngalomfundisi bamdosa ngebhaji bamfuna la ngaphandle emfundisi ovalile kuba ne order. And leyo order leyo bazalwane itoletha ukuthi si demand. Thank you. See demand ngoba uma order abantu ungayidemand kubo lesikhathi baba too relaxed. Mina bazalwane ngimuntu lobuyilofundisa ngale ndlela. Kufundisa kwami ngiqale ngende before ngi-expect. So ever since bazalwane bafika la ebandleni labanyendana bakhona bayaye bakubone bobaba bomake bobani bayaye bakubone uma kunenkinga kusukuma mina ngigijime ngiyoyilungisa. Hayi ngoba i-order ithi akusukume mina ngiyolungisa. But I am teaching you ukuthi uma kunenkinga i-order yasebandleni akumelanga ukuthi ingwele kumele ngabe yenziwa ngomunye yenziwe ngomunye. Uma unakile uma ngisaqala ngisibamile ngalona loyo une-purpose yakhe. Uma unesi uma ungawenda wobunesi bese ngesibe nenkinga. Uma bazalwane nginyalo ngishumayela bese kuba khona inkinga ethi nzambi nje speaker. Uma ntoyeke yakushumayela ngijime ngiyonaka inzambi yespeaker inshumayelo yalahleka kubantu. Kazi kumele kuba khona umuntu athi umfundisi uyashumayela mana speaker ngathi asisakhala ayekele kulalela mina ayonaka inzambi yespeaker mina ngiqhubeke ngishumayela ngoba uma ngilona loyo ayinto umsebenzi wakhe ipatient ayifi ku-operation room. Nginobona baba operator dokotela wena umsebenzi wokudokotela emascrappers wena umsebenzi wabo lo cleaner wena umsebenzi wakhe angeke ubone lo cleaner uma
uma abona umuntu ngathi uyafalashi ngopho phasi ayomzama kumnikeza ukuthi adose umoya ulona loyo akekho umsebenzi wakhe then kunoba ne-order lento leyo ayi-apply only ebantwini nasemsebenzini nasebenza khona nasemindenini yethu akube ne-order ekhaya lakho. Awungafiki ekhaya lamathonsi umbabe Nkosi utoboleka lifosholo bese lifosholo unikwe ekhaya. That tells you ukuthi abantu ekhaya kuna order ngoba inhloko ekhaya ikhona uma ingekho inhloko ekhaya naye wekhaya ukhona akube khona order ukuthi yes bona ufuna lifosholo malababe lokade authority yokurelease into akekho. To an extent ukuthi nelibandla manje order donke into dalo lihambisa ngeorder. Amen. Sikhona bazalwane. Manje ngiyahlala nje la ngoba kubalulekile ngiyadlula. Kuna la ngiyakhona. uNkulunkulu akasuye wesiphithiphithi, uNkulunkulu weorder. Asiyeni ku 1 Corinthians chapter 15 verse 33 nakhona. Verse 33. Yes. Ningayengeki. Bangani lababi bonakalisa similo lesihle. Asiqale khona lapho kuqala. You know ukuthi uma umuntu sekafundzisiwe ngeorder, sekafundzisiwe ngebuqhwele, akavami yena kuyimosha lento akafundziswe yona yena. Kodwa esikhathini esiningi kuba bangani lebaku-influensako kuthi lento lo uyendako nawe ngathi sokuyadehlisa ngathi uyadehlisa chomi ngathi lo mfathi sokuyakucontrola ngathi le ndodza seyiyakucontrola ngathi sowucontrolwa abantwana kanti wena wenda i-order yasekhalakho. So bazobe esikhathini esiningi bantu labanyenti bangena edinkingeni bangadingeneli bona bangeniswe bangani babo. Sikhona bazalwane. Bantu abaningi bayawa ekholweni bangadilweli bona bawiswe bangani babo. Ngisasanza kumukela luvangeli ngisengakathathi kahle indzaba yokukholwa ngale ngeva lo umfundisi ashumayela njengoba ngimile athi bazalwane kunatha tshwala akusi wrong. Athini? Athi kunatha tshwala akusi wrong. And ngakishe ngamthemba ngoba ume phambili uyashumayela. And liBhayibheli lithi uNkulunkulu weorder bonke labangcwele baphila ngeorder kaNkulunkulu and ubungcwele kumele sikubone kulolu asilidako. Then ngakishe ngalahleka ngoba uthi yena kunatha tshwala ku wrong nethi ku right nethi into le wrong ukuthi abantu bese bayathaba. And ngusengalathi iBhayibheli nami ngavuma inkinga simosha kuphi siyathaba mara funa senjani singathaba sibonatha mara singathaba and that was wrong. So kubalekile ukuthi umbuke umuntu losonzelane naye. Imagine uma ngabe lo mfundisi loyo ngaqhubeka ngaba umngane wakhe nami ngabe ngishumayela titsangwa nje la ngabe ngishumayela abantu ukuthi hayi asebuhlabeni bafana nethi uboba nelimit ubodiva. And lento leyo iro nasengithola livangeli kubantu lebaphila kungcwele nasebayihlatiya nami ngiyeBhayibheli ngilivula ngifundza ngabona ukuthi lento leyo ayikhulumako i-wrong ngoba ayisiye isikhathi sethu ukhuluma into yesikhathi semajuda akusiye isikhathi selibandla. And lento leyo bazalwane ingamosheka ngokuthi ube nemngani lekato influencer wrong bese ubone into lebe wrong uyibone ngathi right. Kunebantu lebathi kuthola akusi wrong into le wrong ukuthi umithe babangani bebantu khona la abane kuthola kusinkinga ngiyakhona iphila wethu ngiyakhona iphila wathola umuntu kunye nje umuntu kunye babaningi nje umleta bemunye nethi ubasobo ngamithi into leyikhuluma ngokuleyo ubasobo njani ungamithi. And umuntu emngani leka influencer ngendlela lenjalo siyoba nelikholwa lelijolako nedlela ngakamithi siyoba nelikholwa lelijolako nedlela ngakamithisi ngoba bangani bayavama kumosha lento lewufundziswe yona. Angathi bento uhamba lapho beka usala mara wena bekumele sambeni sonke. Amen. Sesibekile ke foundation kuNkulunkulu kune order
bangani bayamosha. Sesiyothola ke manje siyisusa lendzaba yethu bese siyayivala. Ngicela siye 1 Corinthians chapter 5. 1 Corinthians chapter 5. First Corinthians chapter 5. So that's verse 1. 1 Corinthians chapter 5 verse 1. Yeah. Kubikiwe ngempela kimi ukuthi kukhona bungwadla nebuphingi emkhathini wenu. Futhi uphingi lokungazange sekube khona ngisho nakulaba ngakholwa. Ngobe kuthiwa umuntu ushenda nemkayise. La basabone kubhala umpostoli Paula. Ubhalela libandla laseKorinte. Akabhaleli umndeni wakashongwe nomndeni wakaMathunzi. Akabhaleli umndeni. Ubhalela libandla church. Uthi yena njengempostoli because umpostoli umuntu losebenza khamba aplanta emabandla hayi laba abanyalo umuntu akhula nje la semniki pulpit ashomele kayi 3-4 kwesi5 sokubita ngempostoli asikwati lokho mara according to live la uNkulunkulu umpostoli lo hamba avule emabandla bese awamonitor lamabandla uma balethe inkinga batibike kuye akhona ukuthi iqazulula umpostoli Paula naye bekampostoli nebandla laseKorinte nalo lasungulwa kuye sebaya Pinga ke manje ukuthi sinenkinga la eKorinte akusibungwadla akusibuphingi buphingi kulokuthi unemfati kunenvodza bese ulala nalenye buphingi lo bungwadla kulokuthi uhamba ulala mara nikhona yeah ungawari to understand usisi yakho buphingi ushadile unemuntu mara uvakathi awuneli ene linyenti lebantu labevakathi abaneli bayekwa bangani ngophile ngekhabishi yodwa ngophile ngemathambo odwa ngophile ngemabhotshisi odwa utshela umanzi ufatwa khona ikhabishi into yakho mabhotshisi yini ngoba wena unenvodza unakhabishi wena unenvodza so bayekwa bangani bese bahambe bayophinga bese sekumele ke libandla litohlala phasi ligwebe imisebenzi abantu ebenenjani labaphingile so libandla liyathi ngabufundziswa ukuthi ku-wrong kuphinga anankinga nemuntu lophinga angakafundziswa njengoba semile ngafundzisa ngathi ku-wrong kuphinga imagine sebayongibida sengiyohlala phasi nawe yabona nangabe bengingakafundzisi kuyavakala sengifundzisile ngathi ku-wrong ukuthi ushadile uphinde uphinge imagine sebayongibida bathe mfundisi mani asibhidele lokuthenga lakhaya hey make kumbe babe sewuhambe wamosha sewusibaya ufofisile sekunjani imagine sengifuna abantu angakafundisanga nami ngibuyaka nenzani Nkosi yami mhlambe bekangani bengisengamfundisisa sengifundisile after nje today imagine bambambe ukuthi bophinga after today imagine kumele ubitwe nami phathi abantu ekumele batokukhulumisa uyongibukela ngibani uphingi bazalwane akufuneki emabandleni ungwadla akufuneki emabandleni period uthi kaPastor Paula ngiyeva ukuthi la kuleli bandla leli bungwadla nebuphingi bu-right ngendlela ukuthi busezingeni setulu uke wayibona ijirafu la imali yawo uma uke wabona ijirafu ithi ivalelwe idradi igcina la yona ime la tenkwethadi idle tshani bala idle macemba la bese izubise lenzamo iyodla ngala ingaphilo ngakhona idle mara ime la malidla amacemba angalapha ya tikona tigwenya lo usafika tibuka utibona timsulwa susu mara tibhizi tikwaqwaza amakhaya abantu tikwaqwaza tithulile titsedu ungaphikela wena umfundisi waze imali steptopiya uthi babesi bantu bemake ziba na ungaphika simele uma
ngobe kuthiwa umuntu usheda nemkayise. Kushenda kuleli gama lokutholana. Niyatshontshana ukutshontsana namama wakho. Ngalendlela ungqwasha bese kungakhona eKorinte utshontsana namama wakho kube into engazakusinkinga. Yabona into iyaqala kancane sayiyekela bathi labakhuluma sikizi we are turning a blind eye. Wathi iyaqala kancane sathena a blind eye iyokhula and the more ikhula kumele siqhubeke sithene a blind eye. Uthi ungqwasha sekufike ezingeni lokuthi umfana zolala namakwakhe kuleli bandla. Angifuni ukuhlala lapho. Uba nemthibo wami uyangibalekela. Qhubeka. Kodwa ngolapho niyadikhukhumeta. Anikhali na. Kunebantu le uma someone ende into le wrong. Kunokuthi bamthandazise, bamkhalele kuNkulunkulu ukuthi bosimside wendile wrong. Kulapho abantu bona ba boastful, bafuna ukusupporta lento le wrong leyendiwe. Uthi Apostle Paul akilapho niyadikhukhumeta. Nithi khukhumeta njalo bafundisi mama nizelimela thi Jesu yabuya. Jesu inkosi. Jesu yabuya. Hallelujah. Sibhizi mara manyala athe. Uthi kulapho niyadikhukhumeta. Wonke umuntu lo leadership naye ukhuluma usukuma ababhizi ngakho ngathi akathi lutho. Ni busy kukhumala ngakubala away ukuthi kuyatholwana la ebandleni. Qhubeka. Anikhali nga. Uthi lowo lowente lento lembi nimkhiphe emkhathini wenu. Umuntu bazabone uma ende into lembi. Isystem yase South Africa nalamanye amazwe uma umuntu ende into lembi uyakhishwa emkhathini webandla bese indzawo lekabekwa kuyo kuthiwa lijele. Akabekwa ejele babesinda ngabe kushumayela la ukuchaza ngqondo. Akabekwa ejele ngoba lo muntu uyazondwa. But ubekwa ejele ukuthi lesendo lekasendile simbi. So kumele kube khona luswatanyana lekalitholako for lesendo lekasendile kuze kuthi labanye nabacabanga kwenda lesendo lekasendile basabe lo luswati lebalibone litholwa kunomunye ngoba uma kungabi neliswati lelunikwa umuntu lo wende into le wrong iyovama endzaweni ngoba akekho lophanishwako ekhaya. Uma ngabe abantwana batitapela nje imali bayothenga bangashadwa kuyovama ukuthi la ekhaya kungabi ne-order mara uma bathi kahle ukuthi bangajontsha bayashadwa bayanciphisa izinga lokujontsha ngoba basaba kushadwa. Uthi ke Apostle Paula animkhiphileni ngoba akusho ukuthi niyamzonda kodwa nizonda lesento. Ngoba kunabantu lebakhona kuhlukanisa imimoya le operate kumuntu nemuntu. Mina umuntu lo nemimoya yemadloti ngiyamthatha mara lamadloti lekabuye ngiyawazonda. Umuntu lo nemoya lomubi ngiyamthatha mara lemoya leyakuye ngiyayizonda. So sibantu sibofunza kuzonda lesimo sizonde lesento singazondi umuntu. Uthi Apostle Paula why ningamkhiphi uma nimkhipha hayi ngoba nifuna kumbulala kodwa nizonda lesento. Umuntu lolana ngakwakhe niqhubeka kanjani naye nikhonze naye. Uthi Apostle Paula mkhipheni ngoba anizondi yena nizonda lesento. Ningathula kuyoqhubeka kube nebafana lebalala nabomama wabo ebandleni. Athini uNkulunkulu ahlale uNkulunkulu ebandleni. Asizume bhuti ngenxa isikhathi. Le feni yami ngiyayithanda malona ngathi yangilwisa. Iva engimoshela. Ase ku verse 6. Verse 6 kwa chapter 5. Kuthi bonga kwenu ku. Nansi anathi yini ukuthi ibiliso lencane ibilisa inhlama yonke. Uthi
siyalinda ukuthi simkhipheni emkhathini wenu. Kungoba demoni imiyekela into entenza uyikhasa. Demoni imiyekela inihlama imbiliso lenqane. Imbiliso uma mhlambe laba bapheka imidoko kutsala. Lo mdoko kuzube ne-taste nyana. Bebawuthatha lempuphu bayifake emanini bayibeke ihlale. Bese yena ngathi iyabila. Bese nathi uyithatha leyo mbiliso wena ngayo umdoko. Lo mdoko uba nebusawanyana. So le phalishi le lo mdoko loyo ungafuna kupheka ngawo le phalishi lo basawa ngenxa yale mbiliso. So ngamagama le mbiliso amelanga ingene la engafuneki khona. Uthi ke Apostle Paula le mbiliso lencane imosha ihlamba yonke. Ngamagama akufuneki ifake lokhu nisaye ngoba kunqane ngoba kutomosha yonke lento. Ngamagama umuntu lekende into lengasi right ungazondi lo muntu kodwa zonda lento bese bazabone nisusa lento emkhathini wenu nibe nikamzondi umuntu. Asehle futhi khiphani imbiliso lenzala asiyakulevel. Kepha manje nginibhalele ngathi ningahlanganyeli nemuntu lokuthiwa ungumzalwane kanzi uyigwahla. Lalela ke. Solo sambathi kwento leyi-1 lethi ngoba siyithatha lapha nalaphaya. Uthi ke Apostle Paula ngabo ke nginibhalele ngathi ningahlanganyeli nemuntu number 1 into lebalekile lekuthiwa uyini angasaningeva bafundzele futhi kulo. Kepha manje nginibhalele ngathi ningahlanganyeli nemuntu lokuthiwa ungumzalwane. Lekuthiwa ungu lalela futhi ningahlanganyeli lekuthiwa ungu buyani futhi buyani babili babo sto demonstrate two yabo buyani sto demonstrate ngoba lento kufuna si demonstrate ngoba abantu bayavama kumosha. Ngisithi mina lo ukukhoti yathi akakasindiswa siya actor ngithi akakasindiswa utile nje bandleni uthi etofuza ukuthi nasengifuna kusindiswa ngophila njani lo uthi yena uyivile ukuthi ungakhona ukufuzela omunye ungakhona ukufuzela omunye khona lapho kulo verse 11. Kepha manje nginibhalele fakana mkopeni Kepha manje nginibhalele ngathi ningahlanganyeli nemuntu lekuthiwa ngumzalwane. Lo muntu kuthiwa uyini umzalwane. Ngamagama animsukeli. Ingaba ngithi lo muntu lo kusho yena. Athi mina bazalwane sengisindisiwe Jesu inkosi nemse kusho yena. Lo akakashongo. Lo ushilo ukuthi ngumzalwane. Bese sekuba khona umfundisi la eceleni. Lithi lelivangeli lithi lelivesi ningahlanganyeli hayi ngalo lo vele akathi lutho usathi ufunela kufunza. Lithi ningahlanganyeli nalo lesekathi yena ungumzalwane. Kepha sesiyaqhubeka futhi siyabonga hayi usasihlanganyeli nawo wonke umuntu kodwa sihlanganyeli nalo lekathi yena ngoba lento ukuthi uyaqusindisiwe thina sikutshela wena utshela thina ngakube neyinaka yini ukuthi usindisiwe thina asivami ukutshela ukuthi wena usindisiwe kuba nguwe notshela thina uthi wena hayi mine ngisindisiwe. Lithi ke le verse asihlanganyeli lemuntu lekuthiwa usindisiwe mara abe enda inverse yaqala number 1 uyigwahla. Umuntu bazobona lokho angakasindiswa noma ngenda bungwadla njani libandla liyathi ithuleni. Asinankinga nawo. Sisamfuna vele ukuthi azafike atomukela inkosi ayitokhona kuyekela bungwadla. Mara nasekamukele Jesu akumelanga umuntu amukele Jesu aphize abe ingwadla bese libandla liyathula ligodadana. Ngamagama kuleli branch leli lemina ngihola kulo I am expected ukuthi wonke umuntu lo ingwadla lekathi usindisiwe ngidile naye 1-on-1. Kulenza akukhulumeli la uthamba khona. Thina sithoma khona mfundisi wethu bekanganyanzaba. Umuntu nemunangulo lwakhe no it's fine.
khulumela la uma uthi wena usindisiwe. That is why umuntu asimforcele ukuthi akathi usindisiwe. Uma uthi wena usindisiwe waba ingwadla, you have me to deal with. Noma ngabe ngiyiphi circumstance lekwende waba ingwadla kula kule branch, you have me to deal with. Kusho imbazabane live. Ingako ungadathateli ukuthi wena mina tshintshithiwe mina sekhaya. Thina wakuthathabangela thinking. Wasitshintshithiwe ngikubukela isona liswethu ukuthi uphila njani. Wendani. Noma manje uthi khonzele nje. Kancane. So akakathi ukuthi usindisiwe ukuthi kancane. Kube noma siphini ngoba lento yebungwadla nebuphini kuNkulunkulu imqasula ngendlela ukuthi uyayiphinza. Qhubeka. noma ngobukhali. Yabona lento lebukhali ngilekuthi kulabashadile unemkakho kumbe unendvodza yakho, noma ngabe ayina six pack, noma ngabe ine six pack, noma ngabe umfati wakho umudze ngomfishane ngusidudla ngusilenga kumele ma hips kumele fika noma ngabe unjani yabona ngulo wena wathikhethela yena. So njengoba wathikhethela yena mntwana sekhaya yekela ukuthi nasenahamba nisemall nisiniyale ube ubona lomunye le kangake manga njengalo ngazovela utikhethele sozwe uthatha le type le yekela ke ukuthi uhamba na wakakho lo mengale ndlela ke bengayo bese kukhanga lomunye lo different than lo bese ke wena sojika nalo kazi wena ukhethe lo ngoba akekho umuntu nowakhomba ngesibhamu wathi shada nalo udikhethe. So lento ukuthi uhamba nawakakho ube unabela nabanye uhalela lisilindabulu uJesu watshela amadvodza wathi mina ngiyanibona lento yokuhalela niyithatha kancane. Mina Jesu ngithi imvodza ingabuka umfati bese iyamhalela. Mina Jesu ngithi seyidlulile ekumhaleleni seyilele naye kusho Jesu. So that's how serious it is lento yokuhalela. Wena uzayilethi ngemhalela Jesu uthi selilele ngamagama awusabalelwa kulo halelile ubalelwa kulo uphingile ngoba unaye wakakho maruhalele lomunye. Kuyaye kuvakala ngisho ngqo kuyaye kuvakale ukuthi uhamba nalo lo mkhethile lo nje bese kuthamba lomunye futhi lo nje kuyaye kuvakala ngoba ngile type le wena vele ukhethe yona yaba kuyaye angisho ku right kuyaye kuvakala ukuthi ungaze mina ke vele ngimi ngaze ngimtshele hey uyabona ukuthi ume nje nawe lo ngoba ngila vele ngikhethe khona ngile type le ngikhethe yona. Nene ngaba umhlenza lokholwa iyadlala. Once wathi usindisiwe wahalela usenkingeni. Yabona uma ngasindiswa umusuyivikisa thethe ngilabona bathi babazalwane ungathi umzalwane usenkingeni awuhaleli. Ingakho nemthetho waqala Old Testament ungahaleli umfati walamakhewa ngoba lento yokuhalela inama implications lamabi. Wabona ukuthi uhamba nemuntu wakho emoli akhangela lo
lokhalelako afele ukutabanisa angasho ukuthi sanibonani naka kwathi ngaPeter avela kushaya ngenumber plate kunjani Peter ayona angihambi ngedwa njengoba ngabele umuntu wakami then uyayibona emambana leyo ukuthi iyaphalela ifuna ukuqabanisa nami ohamba naye na ungafuni inkinga makwami nabakwami abasinaka fika kunjani ezodwa yo ngagcina sisase secondary uthi ngiyaphila sengashada nangi babesibani lapho ke uyayilwa lapho bafika bathi kunjani ezodwa babesibani umekele abelipoli lagezi udova kahle nifike ekhaya bafika basikujane Peter ungasho ukuthi yes ngiyaphila sengashada nasi sithandwa sami nangimakezibani udowumva kahle umkhokha la ufike ekhaya ngoba labantu laba labahalelako inhloso yabo yasathana yokutomosha nosekwakhiwe nawe lokholwako uthi basophuma haleli asiqhubeke futhi noma ngulokhonta Thixo leyo vele angifuni ukuhlala kakhulu kuyo le ukuthi umuntu athi kahle ukuthi wena usosindisiwe mana ugula uyinyangeni utathi kahle ukuthi usosindisiwe mana ugula ungeva bathi kunalo myise silofikile itolo siphetha kuthandaze emelo nabo bafundisi emthwalo nasekuseni in fact ifoni ringa besathi besashumeka bese iringa ngisashumeka ngiyayignora nasiphuma ngisathi man osifona ngole number yakhe ngiyafona ngithi ninjani bathi siyaphila ninjani ngesipilile uthi ngimakwe uthi mama Jerry esimama Jerry ngathi mama Jerry mama Jerry wakuphe maye wala ichochocho sengatara chochocho na mama Jerry ngase angathi kahle la ngisita benithi ngicela nje ufike utosita mfana wami la chochocho mara ushosho ufuna mina mfundisi Madoda hayi banginikele number bathi number yamfundisi lo wase Nigeria nama ke no namsuka wase Nigeria so yabona ukuthi lo muntu yena uyakholelwa kuNkulunkulu mara usufuna wase Nigeria ngathi ukhonze Nigeria iwe so labantu ukuthi bathi bakhonza nathi mara nanetikinga sibabona sebakhakhamela tindzaba tabakuphi sebashona ngale sowuva bathi babesibani namakesibani nasesibani nabhuthisibani bebagula bamthwele bamise ngale kantsaba kayikhonjwa yemntwana sekhaya once usindisiwe fela kuJesu once usindisiwe fela enkosini babusisiwe lebafako bafela enkosini. Imagine ukuthi usindisiwe lihlala lakho sidumbu zakho siyolazwe enyangeni ngoba niyakhokhoma ebusuku mara nisindisiwe bese nasofika le ukutsanze le ufele enyangeni. Imagine umzalwane lebekathiwa adulikho sakhala ashamathazi ayolazwe enyangeni kuthiwa mina siyozamazama empilo mara uthe Jesu uyini uyinkosi amagama uma usengafuni ukuthi Jesu inkosi sihlalele mntwana sekhaya noma ufele enyangeni asibe nendzaba noma ufela kuphi asibe nendzaba ngoba vele awukamkhethi waba inkosi nemsizisi once wamkhetha be careful ukholo wami ufele enyangeni ukholo wami ufa ubhunyise wabhunyisa bonke kubeka noma ngolothuka nabo yabona bantu mina ukuthi bantu banjani ngoba niyahlangana nibe segroupini yokuthi lo yone 21st nihlangene isecular abantu labasebenza bonke yabona niyo support umngane wenu omunye umntwana wakhe uma 21st senihlangene lapha akunamfundisi akunabafundisi akunabaqothwa akunabazalwane yini ma colleagues ninodwa bese niyathi enjoy abadlali enjoy ngayo bese khona lapho sewena nje out of nowhere so ngagula inhlamba wena usuyavama ukuthi the time usokuphuma nje elayinini kube khona umuntu nayebe ngathi ufuna ukushutha next something kazi nawo usokuphumela yini nothuka inhlamba and le time uthuka inhlamba uyathi ukuthi abamati umfundisi wakho but
thatha amasendele labangekho la egroupini laba ngentanga la kule park abasebenza nabo babasendele nabasendela lo uyasendela lo na kanjani into ofika sesiyabona abesibani makesibani uthuka ihlamba once usindisiwe inhlamba ithathe yonke uyiphalaze uyimilise emnikatini wayo lekusathana uthi uNkulunkulu uthi Jesu wathi naMateyu 11:28 uma nisimba lethana imithwalo yonke kimi ngitanithwalela na unenkinga enhlamba namhlanje siyothandaza iphalaze yonke uyifake ebhakethini uthi Nkosi ngiyakuthanza ukukhethile manje ngihluzwa inhlamba lesinhlamba uNkulunkulu umzalwane lothuka inhlamba Askubele. Lo mesitha. Uyabona sekukhulume kakhulu ngetshwala. Ngicela ngasakhuluma ngoba abantu phela bahlaba abantu akana verse. Kanti livesi inkulu. Akana verses. Leta ngema phambi tshwala. Okay, ngicela manje kudlula ngetshwaleni. Ngoba ngikhuluma kakhulu ngetshwala. Lethi namhla ngifuna ngamabomu nje ukuthi sizogeza leshumayelo simnanzi sonke. Ubumnaka leta ngama phambi tshwala. Namhla tshwala ngiyabudlula. Qhubeka phula. Noma sigebengu. Angase ngikhulume kangako ngethi gebengu. But ngicela ukukhuluma namuhla. Sigebengu ngumuntu lothatha into noma ngabe yini angakayinikwa. Sinenkinga ke la ngathi ngakhuluma la ngakhuluma emelo ngathi kunemfundisi wonke ayimfundisi hafu umfundisi wonke le wakhuluma ngilene ngisasho wakhuluma ahleke ebhasini evapnanzi bebhasi evapnanzi bebhasi athi yena igovernment yethu iyalutha ithatha imali left right and center njengoba ithatha imali kangaka thina bafundisi asina plan ngese sikhona ukutshontsha imali mara nathi government siyamlaya kusho kini umfundisi uthi nathi government siyamlaya balalela abazali kube umfundisi umlaya ngani government usinasuka nathi simtshontshela lo case sigebengu ngumuntu lothatha into ayisebenzise angakanikwa sonke didactela ke nawo ngoba bantu ungaqonda ngqo lapho bengakhona usicela kudlula bathi uyathelela so bengicela kudlula ngala lehlangothi legezi kuthi uma uthi usindisiwe akunanzaba na ungakasindiswa uma uthi usindisiwe yabona na ungakasindiswa akunankinga ngoba angiyakwazi ukuphelela ku mara na uthi usindisiwe ube umtshontsha gezi wa Eskom ubalwa kulabantu lebathiwa digebengu ngoba usebenzisa into yemuntu angakakuniki amen ukuthi lento ibugebengu bangakuthola bakufayinisa lento ukuthi ibugebengu bangakuthola bayawuqisha logesi kuchaza ukuthi you are stealing something engabhilonguwe mara uthi uyakholwa manje mfundisi ngoba nginamali kathi ngiyakholwa ngene njani Eskom lengimatiko uvule kahle uthi na ungasebenzi let's approve yasebank let's approve ukuthi awusebenzi bese mina Eskom ndokunikeze mahala amen phela sisengafika ezweni maro yebha ukuthi kahle kahle mangabe uzihongo nyalo ngabe ngongena ngoba utoswena Nkosi mina bengasebenzi anginamali igezi yadura anginamali ukuthenga kuphendule Eskom ungakaphenduli uNkulunkulu kuphendule Eskom Eskom manje mina bengishiya kuthi na unganamali nginikete iproof yokuthi awunamali nginikete iproof yokuthi awusebenzi ngizokunika igezi mahala bese uNkulunkulu athi uyamva Eskom manje uthi uya ngakuphi uthi khethele wena Nkosi emlilweni sinenhlanhla ngoba sishunyelwa sisengafiki kuNkulunkulu amen
hey angahlali kakhulu lapho ngisho wasicela kudlule qhubeka Ningete nadla ngisho naye kudla. Ningete nadla ngisho nokudla nemuntu lojalo. yes asizume bhuti siye ku chapter 6 sesiyayivala sikhatha usavumela sikhatha 3 minutes past 9 okay chapter 6 khona lapho ngoba kunebantu ne bazamani le iBhayibheli lebangalathi abalathi vele on ubeva bakhuluma nje uthi iBhayibheli abalathi ungamuntu mina kahle mina kude uleka ngijaja kude uleka ngijaja mina iBhayibheli sisingajajani kuya nale verse ngoba nami sengifuna ukuphila nale verse nawo buya nale verse iBhayibheli sisingajajani iBhayibheli ungamjaji umuntu ojajwa uNkulunkulu kuya nale verse nami ngidadele verse angithi sesiyafunza ke 2 Corinthians chapter 6 verse number 2 sesiyafunza verse number 2 Anathi yini ukuthi labangcwele bayakwehlelwa bayakwehlulelwa umhlaba hayi funza kahle Anathi yini ukuthi labangcwele bayakwehlulela umhlaba soyifunze kahle kahle labangcwele ngibaphi bazalwane ngilabase Jesu uyinkosi nemsindisi bavuma ukuthi Jesu uyinkosi nemsindisi liBhayibheli lize lilwe nebantu labasindisiwe ukuthi kumele baphile kahle ngoba you can't have a judge kuthi lijudge umuntu lontshontshile kanalo liyatshontsha you can't have a judge lekumele lijudge umuntu lophingako kanalo liyaphinga you can't have a judge lekumele lijudge umuntu loyingwadla that's not judge lingwadla so for one to become a judge uNkulunkulu ubekele standard ubekele order yokuthi yona iba ngongwele wena ungatshontshi wena ungaphiki wena ungabi ingwadla ungakhuluma emanga ungakhuluma ihlamba ngamagama hamba entendeni yesandla sami ungasoleki ngoba I am relying on you to be a judge emhlabeni asingonke umuntu vele uqinisile ukuthi mina ngifuna ukujajwa ngumuntu uqinisile awufuni ukujajwa ngumuntu mara wena uyojajwa ngulabangcwele kuze ube nelungelo lokujaja kumele nabasilaba church igezi labajona nebafaki bebantu labahlebako laba ngakhiphi kweshumi laba ngazili kudla kumele nje nababalale list yato tonke letinto igeje peleni ithola ukuthi wena ubanjwa akude la ubambeka khona then you will become a judge amen mara bangasilaba church igezi manje uyojaja njani ngoba kwanawe awukho emgeni ingakho iBhayibheli ifuna ukuthi labasindisiwe abaphile straight ngoba uNkulunkulu ufuna bona abasindisiwe babe ngajaji and uDofa nasikhubeka ukuthi awujaji bantu nje uyojaja netingilosi kubeka futhi nanobeke umhlaba asiqale lapha futhi verse 2 asiqale verse 2 again Anathi yini ukuthi labangcwele bayakwehlulela umhlaba wonke noma ngabe ungayiphi inkolo noma ngabe ungayiphi culture noma ngabe ungayiphi race uyohlulela labangcwele nabo lebangibaluphi uhlobo labangayiphi culture noma ngayiphi race nebinawo umgcwele kubeka nanabeke umhlaba uyakwehlulelwa ngini yes ningehlulwa yini kwehlulelana emacala enu lamancane kangaka nangabe umhlaba wonke uyobuhlulelwa ngini ngile benimile emajaji ngihlulwa yini manje hlulelwa lokuthi wena nama kwakhona kethe phuma hlala kumele lapha laba nje nawo bemalele ngoba akumelanga sisuse le order kumele abe khona lo kumele uholy of holies abe khona lo kumele iholy place sebabe khona labamele icourtyard uma umntana sekhaya ekushayile kuholy of holies asikususi ebandleni
ngoba siyakuthanza mara sitela ukuthi la ukhona la wena phela ujaji manje awusakhona ujaji akaze wena so ngivusumele ngala kancane asizondi ngivusumele kancane sisalungisa lenza ukuthi na ungena uhlale esitulweni sekuba jaji kubangathi ungithatha njani uthi kubele anathi yini ukuthi siyakwehlulela ngisho netingilosi siyakwehlulela nani bazalwane Amagama mina Joshua France Mathosi nginelungelo lokuhlulela uma usindisiwe wena into lephambene nelivi mina angathi ke ngawe ngoba mhlambe wena kuna la ikshaya khona lento mina ingishaya indzawo